بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Añár muazzez zedún niki añárar Rohingya báiyain ókkol asó, beggúnore añár torfóttun assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah jalla wa ala ye nizor bonda ókkolore endilla hodún thaim de, ze thaimor mazé Allar loi hás óibolla kissú mouka ó. Allah endilla hodún mousum raikké, ze mousumor mazé Allaré razi goríbolla uggúa bondattún mouka ó. Allah ye mousum ókkol banai der bútore, alhamdulillah, endilla hodún mousum asé, ze mousumor mazé ek bosóror guná maf ó, ar kissú mousumot dui bosóror guná maf ó, ar kissú mousumor mazé zindigi bóror guná maf ói zaibo. Te Allar ekkán rahám korom, añára alhamdulillah Romzan Córifor mac, ibá uggúa faiyí mousum, ze Romzanor mazé Allah jalla wa ala ye en uggúa rait raikké, ze raitgán nam niki Lailatul Qadr, zibá niki 1000 macottún aró bála. Mousum ibá furaite furaite Allah ye ar uggúa mousum diyé, ze mousum ibá niki mousum al hajj. Mousum ibár mazé Allar nobi sallallahu alaihi wasallam hádis mazé formadde, "الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة." Yáni, sóiyi hojj, Allah ye kobul goijjé de hojj, ze hojjor mazé honó kisímor kifa no za, honó kisímor Allah ye mana goijjé de, Allah ye basi tákite hoiyé de, basi tákite hoiyé de jinis, ínottún zodi basi faijjé de óile, endilla hojj ibá Allah buliyóre jaza óilde ki? Aljanna, jonnot. Ar uggúa hádisor mazé aiyé de, ze niki honó kisímor galali no gorí, hojja no gorí, honó kam behuda ham no goré, manúic ibá hojjottún zaibo, wafis ói aibó de, "رجع كيوم ولدته أمه." Maar ferottú ibá gúri aibó. Endilla mousum hojjor ibá zai no tore, Allah ye mousum ar uggúa diyé, zibá niki cáhar Muharram, Muharramor mac. Muharramor mac ibá Allah jalla wa ala ye añárare endilla gorí mousum diyé de, ze mousumor mazé en ekkán din raikké, din ibár mazé Allar nobi sallallahu alaihi wasallam hádis mazé formadde, hoóde, "صيام يوم عاشوراء أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله." رواه أحمد ومسلم. Hoóde, en ekkán din asé, yom Acura, Acurar din, zibár fisé hoóde añí yián acá rakí de Allar uore, Allah ye ek bosóror guná maf goríbo buliyóre. Tóile, endilla óile jinis, ar uggúa hádisor mazé aiyé de, Ibne Abbas radiyallahu anhuma قال: "ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يتحرى صيام يوم فضله على غيره إلا هذا اليوم، يوم عاشوراء، وهذا الشهر، يعني شهر رمضان." متفق عليه. Ibne Abbas radiyallahu anhuma ibá formadde, añí hoóde Allar nobi sallallahu alaihi wasallam ore añí endilla no dekí, zibá niki Allar nobiye ruza rakíbolla buli din tuwa. Yáni zendilla niki Acurar din ibáre Allar nobiye entizar gorí táito, ibáre tuwaito, oinno din hoóde añí endilla gorí tuwai de añí no dekí. Ar uggúa macor bútore dekí de, beci Allar nobiye entizar gorí táito de, ibá óilde ki cáhar Ramadan. Tóile ahbabil kiram, añára beggúne yián buzí fari de ki honnán, inno Muharramor mac ibár mazé Allar nobiye ruza rakíto de yián. Ar uggúa hádisor mazé aiyé de, inno nobi korim sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé formaiyé de, "أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم." Hoóde Romzan Córifor mac baade afdol ruza óilde ki Muharramor macor mazé ki rakón? Ruza rakón. رواه مسلم. Ibá Muslim Córifor riwayat. Tóile e Muharramor mac ibár mazé Allar nobiye ruza rakíto, tó baade er bútore hás gorí Muharramor 10 tarikká zibá asé, ibá ruza rakíto. E ruza ibár mutaallik añárattú ki zanon sá? Hokkán malumat zanon sá. Ekkán óilde ki, indira ruza ibá Kuraicor zobanar mazé yó, ayyamul jahiliyar mazé yó, Kuraic ókkol ruza rakíto, Allar nobi yó fáñti ruza rakíto. Zettót mazé niki aijjó foijjonto Romzan foroz no óiyo, Allar nobiye din ibáre ki rakíto? Din ibáre ruza rakíto. Modina zettót mazé giyé, Allar nobi sallallahu alaihi wasallam hijrot goijjé, saádde ére Modina walaye Yohúd ókkole, Nasara ókkole yó ruza rakí de dekér. Te Allar nobi taráttu fusár loiyé. Zettót fusár loiyé tará hoódde ki, "هذا يوم صالح نجى الله فيه موسى ومن معه." Hoódde ibá uggwá añárálla bóli bicí bála din. E din ibár mazé Allaye hoódde Musa aláihis salamore ar ibár fáñti zetará accíl, ítarare hoódde Allaye basaiyé Firoinnar zulumottún. فصامه موسى. Toóu baade Musa aláihis salam ruza raikké, ar Musa aláihis salamor koume yó ruza raikké. Toóu añára yó ruza rakídde شكرا لله. Hoódde añárar din ibár mazé Allaye añárar basaiyé de yíanolla bóliyóre, añára Allar cúkuriya goríyóre ruza rakídde. Toóu Allar nobi sallallahu alaihi wasallam hádis mazé formadde, "ونحن أحق بموسى منكم." Hoódde endilla zodi hoódde añára de tuáñrattún aró hókdar ibár mazé Musa aláihis salam loiyóre, tóile Allar nobi فصامه, Allar nobiye nize baade ruza raikké, ar Allar nobiye ruza rakíbolla hoiyé de. Tar baade sahaba ókkol Allar nobire aiyóre hoódde, "Ya Rasulallah, ibá de hoódde din ibár mazé Yohúdi Nasaraye bicí ibáre tazim goré de, dahá za din ibáre." Te Allar nobiye yíanttú ki hoiyé, hoódde endilla óile aiyédde bosór Allaye zodi basai rakíle, incá Allah, añí hoódde 10 tarikor fáñti hoódde 9 tarik uggwá rakíbolla añí ki goijjúm, añí 9 tarik uggwá rakíyum. لأصومن التاسع, añí hoódde 9 tarik rakíyum. Yíanttú yían buzá de Allar nobiye, inni Yohúdi Nasara ókkolor ham añárattú ki gorá foribó? Ultha gorá foribó, mukhalef gorá foribó. Ítarar borabor no. Tóile yom Ashura, yom Ashura ibár fodilotor mazé aiyé de Allar nobi sallallahu alaihi wasallam hádis mazé formadde ki, "إني أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله." Añí Allar uore yían acá rakí de ki, inni Allaye ek bosóror guná, gelde bosóror guná Allaye maf gorí dibo de yían ki gorír, añí acá gorír. Tóile ek bosóror guná maf ódde óile, uggwá ruza loiyóre, yían hottór mousum añárálla bóliyóre, hottór mouka. Tóile bái, ehón añára mouka yían hárai no félai, din ibáre añára cúndor gorí ki gorí, din ibáre añára cúndor goríyóre, yían ruza rakí. Toóu faille ek din agottú uggwá rakón, yáto ek din uggwá baade rakón. Yáni 9 tarik, 10 tarik, 11 tarik. Kissú ulama ókkole dui mortoba loiyóre hoiyé hotá. Innu 10 tarik, faille hoódde 10 tarik rakón, ar bicí afdol óilde ki, innu uggwá, din uggwá agottú rakón, 9 tarikká. Toóu kissú ulama ókkole hoódde 11 tarikká yó rakí faribá, endilla hoiyé. Taib, tóile bela añára maratib buzí faillám. Taib, yar baade din ibár mazé kissú maincé fodilot buli buzíyóre, suwab buzíyóre kissú ham ókkol goré, ziín niki jinis ibá jaiz nái. Zendilla niki din ibár mazé Fatiyar din buli hoiyóre bout dilla jinis ókkol sobil diya cúru goré. Din ibá Fatiya buli hoiyóre. Tóile Fatiya buli hoiyóre jinis ibá gorón ki nái? Jaiz nái. Ar kissú báiyainde rati ibár mazé nomaz foribálla ki goré? Kucíc goré. Hoódde 70 gán nobir suwab faiyum. E hoiyóre endilla hodún hádis loiyóre ítara amol goitté sá. Hádis ín de asé sóiyi no. Endilla hodún maincé din ibár mazé 10 tarikká hoódde Husein cóhid óiye hoiyóre yá hodúne Fatiya goré. Ín hontará onora beggún hoi faro, ziín niki nize bade mari mariyóre loon ela. Ibár dhilla Fatiya. Ibá ítara ki gorédde? Din ibáre manat diya. Lekin añárar Islamor mazé Ahlus Sunnah wal Jamaattu endilla gorí mana nái. Añárar mana óilde ki? Ruza rakón. Allar nobi añárar torika dahá diye honnán? Ruza rakón nan. Tóile añára yó rakíyum, añára ar báiyoré rakíbolla ki goijjum? Rakíbolla, yáni añára rogbot daháiyum. Tóile sahaba keram ókkole nize bade yó rakíto, nizor fuain fuaindóre ki goittó? Rakíbolla buli amor goittó. Tóile ruza ibá rakón nan, yáni mustahab. Tóile añára beggúne ajor óikka saiyóre, ek bosóror guná maf gorá faridde óile, añárálla dhoóñr ajor óibo yían. Tóile ulama ókkol maf óibo, hondilla guná maf óibo de, hálki sogira guná náki kobira guná? Toi aksar ulama ókkol beggúne yíanor mazé hoódde sogira guná maf óibo de, kiyólla kobira gunar mazé ki zorurot? Toba gorónor zorurot. Allah jalla wa ala more ruza rakíbolla toufik douk, ar onoráre ruza rakíbolla toufik douk. Zetóroilla Allar nobir sunnot ókkol asé, sunnot inore pabondir sáte amol goríbolla Allah ye beggúnore toufik douk. Nizor fuain Kuran hádisor torbiyotor uore torbiyot dibolla buli ore Allah ye beggúnore toufik douk. Añí ettór mazé hotá fura dir. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.